Hei, Sioned a Wedi dwi'n mynd I sôn am rhywbeth sy'n amlwg iawn yn y byd ffasiwn heddiw, sef adfeiriad steil y 90au. Croeso I 5 Sioned. Mae'r gorffennol yn tueddu ailadrodd ei hun a dyma'n union sy'n digwydd yn byd ffasiwn dro ar ôl tro. Yn y 90au, ffurfiwyd steiliau fel grunge a casual chic ymhlith y bobl ifanc. Fel ffordd o ymateb I gerddoriaeth newydd a steiliau'r ser yn y cyfryngau. Mae cyfresi teledu fel This is England a Stranger Things wedi cyfrannu at teimlad o nostalgia hiraethus. Mae'n sicr I ddeud fod diddordeb yn ffasiwn y cyfnod wedi cael ei ailgynna. Y steil cyntaf yw'r slip dress, un o steiliau eiconig Kate Moss. Dillledyn clasurol sy'n hawdd i'w steilio, gellir ei wisgo gyda bron iawn bob dim yn y chwardrob, a hefyd gyda unrhyw fath o esgid o rai smart I trainers. Mae'r un yma o Topshop a mae'r gorffeniad metalaidd yn ffasiynol iawn ar y funud. Handi I wisgo dros grys T neu o dan jumper llac am edrychiad chydig bach fwy cyfforddus. Dyma un o fy hoff steiliau ar y funud I wisgo efo lot o layers, felly'n addas ar gyfer y gaea. Eitem eiconig arall ydy'r dungarees. Dillledyn sydd wedi atgyfodi o ddyddiau eich plentyndod I fod yn eitem mae pawb yn ei wisgo. Pobl fel Alexa Chung a Jessica Woodley sy'n arloesi yn y trend yma, drwy wisgo rai llaes dros grys T gwyn neu dros dim byd o gwbl. Mae gen I 2 bar byr, 1 denim, 1 stripes, hwn o siop vintage am 15 pint a'r llall o Urban Outfitters am 25, felly maen nhw ar gael yn bob man. Dwi wrth y modd efo adfeiriad y steil yma, maen nhw mor gyffyrddus ac ymarferol. Dillledyn casual a cool sy'n gweddi'n dda gyda jumpers roll neck hefyd. Daeth denim yn edrychiad nodweddiadol o'r 90au, yn enwedig gyda'r jeans was uchel neu'r mom jeans. Yn fy marn I, dyma un o'r eitemau pwysicau I gael wrth efelychu steil y ddegawd. Yn enwedig wrth wisgo crop top neu jumper wedi'w dycio mewn i'r jeans. Eitem arall holl bwysig yw'r siaced denim llac neu oversized. Addas ar gyfer unrhyw achlysur ddydd neu nos. Ges I fy siaced denim am 20 pint mewn siop o'r enw Pop Boutique yn Leeds a'r jeans o Fanceinion am 18 pint o Cow Vintage. Dwi'n credu'n gryf mewn double denim, ewch I mewn le wrth wisgo'r 2 eitem yma I gilydd. Ond please pidwch yn mynd dros ben llestri, dim triple denim. Y steil nesaf dwi'n gyfeirio ato ydy'r print vintage blodeuog. Steil sy'n mynd I ychwanegu llawer o liw i'ch edrychiad. Mae'r rhain sgyn I fama yn gyfysgfa o stryd fawr a siopa vintage. Mae yna ddigon o amrywiaeth I gael, ond yn sicr gewch chi steil fwy unigryw a pris ratach mewn siop elusen neu siop vintage. Yn debyg i'r slip dress, maen nhw'n eitemau hawdd i'w wisgo yn enwedig rhai gyda strapiau tennau a gyddfa uchel syth. Dwi'n hoff iawn o wisgo'r ffrogiau yma efo trainers neu am edrychiad bach mwy merchetaidd neu baru nhw efo kickers pink neu coch. Ac yn olaf, dwi wedi dewis rhai fy hoff fabrigau o'r 90au ac sydd dal yn gyfoes heddiw. Ddim yn aml welwch I fi heb y siaced Levi's corduroy. Mae'n mynd efo bron iawn bob ddim dwi'n wisgo. Nes I dalu tua 40 pint am hon mewn siop vintage yn Sweden a dwi'n sicr di cael gwerth fy mhres. Mae melfed a swed hefyd yn fabrigau sy'n mynd I ychwanegu ansawdd i'ch edrychiad. Dwi wedi dod o hyd I boutique bach ar ASOS Marketplace o'r enw Yap Yap sy'n llawn cowards velvet lliwgar. Dros y flwyddyn nesaf, da chi'n mynd I weld steiliau'r 90au ym mhobman. Cliciwch ar links o dan y fideo I weld fy mwrdd Pinterest y 90au a setiwch chi adnewyddu steiliau'r ddegawd heddiw. Welai chi mis nesaf. Cofiwch dan ysgrifio ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook.